Yes, umigil ba? Punta ko hapit to 10. One. Ay, 1, 2. Pwede ampel ko? Ha? Pwede kong ampel? Oo. Sige ako. Okay, craft lock ko, be. Craft lock ka. Ito ba craft lock? Ako na. Saan na? Ato sabi sino yung papa. Tara sabi ko sino yung papa mo. Hala? Ito. Wala. Wala. What the? Nakakita mo ko chigit mo ka. Wala, uy. Di ba guys, si Ana po guys na. Na Ana, lagi guys. Kung Ana, sakto, Jod. Kung Ana, di sakto. Awa pa guys.